Hais nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Ces xws li tias tag kis no no ces ntawm peb no ces los nag hlob hlob li no no. Ntawm peb no ces los nag hlob hlob, ces wb ib niam txiv lub tsev ces nyob ze ze kev li no xwb na yom. Ntawm no kuv tus hlub na, kuv tus hlub mus saib dej thiab mus saib av puas txhaws ntawm tus koov uas ntawm tog tsev no na yom. Ces kuv ho nyob ntawm tog vaj tog tsev no yeej nag los los li no na, nram kev mas dej mas tsuag poog li no xwb na. Ho ntawm no no ces ntawm kuv tus hlub ib lub tsev no no ces wb ua ib tug ciav rau saum no es wb muab tho li no na yom. Kuv coj nej mus saib ze ze na, wb muab tho li no na. Ces wb muab tho li no no ces thiaj li yuav los tau txog ntawm lub thoob no no ces thaum twg tsis muaj nag lawm no ces thiaj li tau cov dej no coj los ntxuav tog vaj tog tsev thiab ntxuav teg ntxuav taw no na yom. Ces xws li ntawm wb lub hauv mus tsev no no ces muaj ntsis ze ze mus rau nram kev lawm no ces wb twb tsis ua hauv mus li na yom, ces nws thiaj li ib yam nws thiaj li pov pov taub li no ua tus ciav li no xwb na. Tsuas yog qhov ntawm no thiaj li tsis ntub xwb na yom. Li no ces ib yam li tias ntawm qhov no tsis ntub xwb na. Ces kuv ho muab yees yees rau nej saib ua ke os, nej lwm lub teb chaws puas los nag os lawm. Ces tam sim no peb lub teb chaws los los nag ces nplej twb siav siav lawm los tuaj mus sau tsis tau nplej thiab. Tsis tas li ntawd los twb yuav cog zaug thib ob lawm los twb mus tsis tau thiab os. Ces hnub no ces nag los los li no na yom. Nag los los heev li no na. Qhov ntawm no yog kuv niam pawg tawg, kuv niam txiav tawg, kuv niam tso no txoj kev uas ib los puag nram kuv tus nus lawv los ces ib los ntawm no los na. Ces ntawm wb lub tog tsev no ces nag los los them li no. Nag los los them thiab hlub hlub li no, yog hais tias yus muab lub pob zeb ntawd na yom, lub pob zeb nyob ntawm uas tus koov ntawd coj los rho na, yog yus tsis rho no ces ib pliag ces nws tej khaub uas tej av tej coj los tauv ces nws cia li tauv ntawd mus tsis tau rau hauv tus oov li yog hais tias tus yaj yim ntawd mus rau nram kev lawm na yom. Ces yuav tsum muab rho li ntawd cov dej no thiaj ntws tau mus thiab no na. Ces sim no los hlob kawg li lawm, sim no los hlob kawg li lawm, ces sim no los hlob hlob li no lawm no. Nag tsis los los nim nyuaj nyuaj siab ib zaug tias nag tsis los es ua tsis tau liaj, cog tsis tau liaj, ua tsis tau liaj lawm. Ho tshav tshav ntuj los yog hais tias cas tsis muaj dej coj los ua liaj thiab. Ua cas peb lub neej no es nag los los them los yuav tsis zoo ib zaug, tshav kub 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 them los zoo tsis zoo ib zaug lawm. Ces nag los hlob hlob li no heev na. Nag los hlob npaum li no, hlob hlob li no ces tuaj mus tsis tau dab tsi li os. Tuaj mus tsis tau dab tsi li na. Ces kuv ho muab yees video li no los nej ho zam lub txim thiab. Nej cov tub saib saib kuv lawm no los nej ho zam lub txim na yom. Ces kuv ho muab yees nag los li no xwb, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua. Txawm tias kuv yees tog vaj tog tsev xwb los nej ho txhob xav li cas rau kuv hab, nej ho mus nias đăng ký lub tswb rau kuv na yom, mus nias đăng ký lub tswb rau kuv thiab, es kuv thiaj li muaj siab nrog nej hais lus thiab. Ib yam ntuj tshav ntuj nag los kuv ho yees tau rau nej txhua leej txhua tus saib ke thiab. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm video na.